bơni kơ abih bang met wa, ană tring, ƀôn lan plei anih ta jĕ. Yua dah lŏm ta hăng tơlơi kiăng pơdah, ruă ruê tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, dŏ tơwăl, laih dơ̆ng dŏ rŭng răng, hăng lu tơlơi găn, tơlơi dleh dlan. Anŭn tơlơi anai tui kâo ƀuh kơ abih bang met wa, kơ tơlơi mơi kơ pơtă anai ƀu djơ̆ sa hrơi, ƀôdah sa blan, ƀôdah djơ̆ thŭn ôh. Rĭm mơnit mông, ayŏng adơi plei pla ta, dŏ anih čar Thái Lan, ƀôdah pơ čar rơngiao, ƀôdah ƀơi anih čar ta Mi, kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, met wa. Tơlơi gơmơi pơtă, ƀu djơ̆ gơmơi pơtă ruă ruê gơmơi pô ôh. Yua dah gơmơi pô, gơmơi thâo laih, gơmơi dŏ lŏn čar, lŏn tơpơngư tơdih. Ƀing ih met wa, ƀing ih thâo klă tơlơi hơdip phung roh. Ñu ƀu lui tơ ih ôh. Ƀu djơ̆ yua ih mŭt kơ tơpul rơngiao ôh. Ñu brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ kơ ih. Khă dah ih mŭt tơpul ñu, ñu pơdjai pơdjai mơ̆n kơ ih. Khă dah ih ƀu hmâo mŭt tơpul kơ ñu, ăt ñu pơdjai pơdjai mơ̆n kơ ih. Anŭn tơlơi anai, mơi kiăng pơtă, rĕ thâo, rŏ hmư̆ kơ abih bang tơ ih, brơi ih thâo răng kơ ih pô. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ tơlơi anai, kâo rŏ hmâo, tơm brơi tơm dih, kâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing kơ anih xã Ea Beng, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hmâo tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi rơngot hning, đa kơ kơnuk kơna mă čăm biêng. Yua kơ dah hmư̆ hơdră mơ̆ng čar rơngiao, laih dơ̆ng trŭn, laih yua mă anŭn. Yua kơ anŭn tơlơi anai pô anŭn, ai ñu hlơi pô trang lăng tui duah Facebook, ƀing ih ƀuh, ƀing kơnuk kơna ñu čih đĭ sat. Laih dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang ñu čih mưč, kơ pô pơtrŭn bruă. Yua anŭn tơlơi anai, met wa, blung hlâo, ta ƀu ngă bruă. Anŭn lu wơ̆t, lu wơ̆t, kâo lĕ pơthâo tơ ih, ta mă bruă, ƀu djơ̆ ta kiăng pơdjai kơ mơnuih ƀôn sang ôh. Ta mă bruă lĕ ta kiăng pơhơdip kơ ană kwar. Pơkơjăp kơ ană plei pla ta, ta kiăng. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơkơjăp, hiư̆m pă tơlơi pơhơdip. Tui yơh, kơ tơlơi anai lĕ ƀu biă. Yua mă anăn lah, ƀu biă, yua čih anăn ƀing sang krư̆ yơh. Rĭm blan kơ ƀuh tŭ čih tơlơi anai yơh. Pơrŭng tơlơi anai ƀu djơ̆ kơ mă bruă ôh ayŏng adơi. Tơlơi anai kơnơ̆ng pơprai. Bruă ayŏng adơi plei pla. Kơnuk kơna thâo ƀuh, ta pơƀuh brơi. Kơnuk kơna ƀu thâo, ta pơthâo brơi. Tơlơi anai yơh, pơrơngot kơ ană ƀôn sang ta, kơ ană čô mơ̆ng tơña Dega ta pô yơh. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă. Ƀu djơ̆ kâo lĕ abih bang. Ƀu djơ̆ anăn ôh pơtlaih kơ ta ayŏng adơi hŏ, brơi ih thâo. Arăng pơtlaih kơ ta ană ƀôn sang, arăng pơtlaih mơ̆ng bruă ta ngă. Arăng pơtlaih ta lĕ, mơ̆ng abih bang bruă ih dah tơlơi sat phung roh. Tơlơi anŭn tơlơi yôm. Yua anŭn. Anai ta lĕ mă anăn ƀuh. Mă anăn, mă anăn pô nao mă bruă công ty, mă anăn lĕ pô ƀu brơi sang jơnum. Ih thâo klă sang jơnum, ƀu djơ̆ pơtlaih ƀing mơnuih đĭ čar ôh sang jơnum. Sang jơnum Ơi Adai, ih kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sang jơnum Ơi Adai ñu pơtlaih ih mă bruă kơ bơngăt, pơtlaih kơ bơngăt. Pơ bruă đĭ čar, yua hơget Ơi Adai ñu pơtă rĭm čô ta. Ih sa čô khua, ƀu dưi, mơ̆ sa čô mơnuih ƀu dưi mă bruă kơ čô, dua čô khua ôh. Bruă lŏn ala, lŏn ala. Bruă tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă lĕ bruă tơlơi đaŏ, bruă lŏn ala. Brơi ta thâo. Anŭn yơh, abih bang bruă anet bruă prŏng. Ƀing pôl đaŏ ñu thâo. Samơ̆ ƀing pôl đaŏ ñu thâo laih, ƀing khua mục sư, khua pơtô, laih dơ̆ng ñu khŏm thâo pôl bruă. Anŭn kah ta kơjăp. Tơdah ta djă bruă mơ̆ hŏ. Ta ƀu hmâo tơlơi akŏ kŭ ôh, ta djă bruă mơ̆ ta hmâo tơlơi brô ta, hmâo tơpul, hmâo gŏp ôh, tơlơi anai yơh jing đuč đač. Ƀôn sang, ană kwar ñu kăn huĭ lắm kơ ta pô, wơ̆t ƀing phung roh, ih mă bruă lĕ khŏm hmâo tơpul. Anŭn yơh tơlơi ah. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh lu tơlơi rơngot. Đa lĕ nao mă krư̆ ia trŭng. Đa đưm đă ră hlâo dih klĕ sang krư̆ kơ ƀu kơ̆t anai, anai kơnuk kơna pơgô̆ mŭt gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, thuần túy. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m kơnuk kơna lĕ, tơdah ih ƀu nao jơnum pơ mơi, mơi dŏ đing nanao kơ ih, mơi dŏ ngă sat mơ̆ kơ ih, mơi dŏ wai iâu ih sat, anŭn dŏ quyền kơ mơi, mơi hmâo tơlơi tui, ih ƀuh yơh lĕ. Tơdah ih mŭt pơ mơi, mơi tin tưởng kơ ih yơh. Pơ ană plei pla ană kơƀah tơlơi thâo. Ƀu hmâo pơñen kơ tơlơi luật tơlơi phiăn kơ ñu pô ôh. Ană plei pla ta huĭ yơh kơ tơlơi anŭn. Nao mŭt hĭ. Đa kơ lĕ sang krư̆ đa 10 thŭn. Đa tui ƀing Ma Wên, Ma Ren lu ayŏng adơi ta dŏ sang krư̆ đa 7 thŭn. Ƀiă ñu nao 5 thŭn. Nao mŭt đaŏ, nao mŭt gah tơpul Yuan yơh. Pơ đa ƀu mŭt tơpul Yuan, Yuan nao mă nao iâu nao pơsă, iâu pơhuĭ, iâu pơtĭng ƀu hmâo. Pơdơi hrơi mơ̆. Yua anŭn hơdră anŭn mơ̆ pă lĕ tơlơi rŭng. Yua mơ̆ng tơlơi čar ayŏng adơi ta pô pơtrŭn bruă. Kơ rĭm blan kơ či anăn yơh. Yua anŭn anai met wa, kơ tơlơi anai. Anŭn anai kâo pơtă mơ̆n kơ ană ƀôn sang ta, kâo ruă ruê mơ̆n kơ ană kwar ta, brơi kiăng tơ ih thâo. Ơ met wa kâo lĕ. Ƀing ih lăng mă bruă đưm đă ră hlâo ta dŏ kơnăm mơmŏt, ta djă điện thoại Yuan iâu kơ kĕč đôč. Ta ƀuh rup mơsĕ anai ôh. Ta hmư̆ mă ha čô ơi khua ta hiăp, ta hmư̆ mă ha čô kiăng ơi khua pô djă bruă. Ta tui yơh. Djơ̆ yơh. Pơ anai ta ƀuh rup pơdih, rup pơ anai. Ta thâo, ñu mă bruă hă ñu ƀu mă bruă. Ta tui, ta tui, ta mă bruă anŭn ta tui. Ta anăm tui ôh. Mơguah, nao mă bruă công ty, tlam, klĕ klŏm păn pơ sang, samơ̆ ta tui mă lĕ bruă đĭ čar, djơ̆ yơh. Tơlơi anŭn yơh met wa. Yua rơnŭk ta anai, rơnŭk Yuan iâu ta thời buổi hiện đại anai lĕ. Rơnŭk tơlơi rơgơi kơnuk kơna Ơi Adai ñu brơi anai lĕ. Ta khŏm ruah ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ruah kơ ta pô. Ih hmư̆, lu ih hmư̆. Samơ̆ ih tui dŏ, ih tui, djơ̆ anŭn ih tui. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta mơ̆ ta brơi ta kiăng ta ih thâo anŭn. Yua mơ̆ hmâo tơlơi ƀuh, tui kâo pơdah kâo hiăp kơ lŏn čar Việt Nam hmâo lu ayŏng adơi ta, tlut hlung pô anai, tlut hlung pô adih. Đa lĕ nao wĕ yua mă ană ta ƀu mă krư̆ ih ôh, ih ƀuh yơh. Hiư̆m lĕ hmâo mă ih dŏ ƀơi đa tơngan arăng. Ih ƀu thâo arăng, arăng mă krư̆ čăm piêng ih, arăng krư̆ ih. Laih dơ̆ng ih mŭ ƀuh yơh, mŭ ană ih. Laih dơ̆ng hmâo pơdai ih. Mơ̆ ih ngă bruă ih khŏm tơbiă đuaĭ. Kơ ih dưi ngă bruă. Ih lĕ kiăng ngă bruă ih čih anăn rin čô kơ sang ƀôn sang ta. Ih thâo laih ană ƀôn sang ta. Mơnuih hiư̆m pă. Mơnuih ta lu tơlơi. Anŭn tơlơi đe ñu pia mơ̆ kăn păt lu tlang mơnuih lu tơlơi. Anŭn tơdah ih ƀu thâo ôh tơlơi anŭn jing ta lĕ arăng kơ ta pô ta lĕ arăng ngă kơ ta mơ̆. Ta ngă ta pô, ta tui yua ta tui đơi jing mơ̆. Yuan ñu ƀu thâo khăp, ñu ƀu thâo lăng kơ ta pô ôh. Kơnuk kơna Yuan. Ñu ƀu thâo krăn ih đaŏ, ñu ƀu thâo krăn ih hmâo Ơi Adai, ñu kăn thâo lơi ih. Pô phŭn pô lŏn. Khă dah ñu thâo tơ mơ̆. Ñu ngă ƀu thâo mơ̆. Ñu iâu ră pôl arăng lĕ iâu lĕ ñu jing mơnuih, ñu iâu lĕ xâm lược. Mơnuih gŏ lŏn ala kơ ană čư̆ čan ta đôč. Ñu ƀu kiăng thâo pô adih, thâo pô anai ôh, ƀu yơh. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng trŭn, mă bruă kơ abih bang, arăng trŭn trŭn, samơ̆ abih bang arăng ƀuh kơ tơlơi ñu brơi bưp mơ̆ hă kơ ană ƀôn sang ta. Mă anăp anai tui hăng tui mơi hmư̆ arăng ka ƀu lĕ hrơi kơ mơi ôh, anŭn blan 6 anăp anai ta ƀuh. Ƀu djơ̆ trŭn, ƀu djơ̆ bruă anai hlâo đơi trŭn anai, tui đơi anŭn ayŏng adơi ta ruai, tơña đơi kâo, hiư̆m pă lĕ ƀing quốc tế anai, ñu mă bruă anai, ñu ƀu thâo hluh hă. Arăng dŏ ngă sat tơ nao, prai nao. Ƀu djơ̆ ƀu thâo hluh ôh met wa. Arăng mă bruă kiăng nao hăng tơlơi geh găl. Arăng mă bruă kiăng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơ̆ng. Ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta ñu pia nao, ƀing tŭ ơ kơ ñu, ñu dŏ brơi hĭ prăk. 10 triệu, 20 triệu, čă ih hiăp, ih hiăp tơ anai, ih ƀuh yơh. Ñu ƀu brơi ôh arăng hyu ƀing thông tin báo chí anai hyu tự do, khŏm ñu kiaŏ krê. Pơ thông tin tự do báo chí dah hyu lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă, tơdah hmâo ƀing kôn đô ngă sat ih ƀu hmâo chịu trách nhiệm ôh. Anŭn anai tŏ hmâo arăng mơ̆ng anai pơ anăp, arăng hmâo thông qua kơ ñu kơnơ̆ng arăng tơña, tơdah arăng ƀuh ñu pia hyu lĕ, jing arăng yap ñu lĕ, tŭ cản trở kơ bruă thông tin báo chí, tŭ cản trở kơ bruă về vấn đề nhân quyền, tŭ cản trở kơ bruă tự do tôn giáo. Yua anŭn anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah kơ abih bang, brơi ih thâo răng, kơ pap ñe, met wa tui mơi hmư̆, hmâo tơlơi ru, tơlơi rơngot, kơ plơi Thai, kơ ƀôn Sông Hang, lĕ truh ƀôn Čư̆ Pơnan, lĕ lu ƀôn pơkŏn dơ̆ng. Kơ tơlơi arăng ngă sat. Truh plơi Thai. Tui dah ih kiăng lăng kâo ƀu kiăng lĕ pô ôh, ñu mưč, kơ mưč mač kơ ayŏng adơi ta, yua mă bruă kơ ƀu thâo. Laih dơ̆ng arăng čăm piêng, yua kơ abih bang bruă ñu tuh, yua kơ mơ̆ rơngiao soh. Những người nghe thông tin kẻ xấu ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn ta lĕ ta dŏ hăng ƀing phung roh, ka ƀu thâo pô hlơi kẻ xấu kơ ta. Ta pô ta hmâo anai xâm lược pơ lŏn Hà Nội lŏn ala tơ. Ta pô ană Jrai pê Đêga ta ka hmâo pô hră chữ ký ta nao krư̆ Yuan ñu. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ta anai tham nhũng tham ô mơ̆ng pă ñu mă. Ƀơ̆ng lŏn Tây Nguyên ta sĭ lŏn ta pơngư ta mơ̆n. Pô ƀơ̆ng prăk tơ ñu, ta krư̆ tơ ñu rơngai. Anai ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta mĭn lĕ, ta lĕ ƀuh Yuan ngă anai djơ̆ ih lah, Yuan ngă ƀu hmâo djơ̆ ôh met wa. Jring jre đe pơnah ta mĭn pơñen, tơdah ih hrăm hră ñu brơi ih tŭ anih 10. Anih 12, kiăng nao ih klĕ pơ sang, arăng mơ̆ yơh. Yua kơ ƀu brơi ih dŏ ƀơi anăp lĕ. Ih dŏ pơ să, ñu sua krê pơ să mơ̆n. Ih nao pơ huyện, ñu sua mơ̆ thŏk pơ huyện mơ̆n. Ñu brơi ih dŏ pơ anăp ôh. Ñu huĭ kơ ih thâo, ñu huĭ kơ ih ƀuh. Abih bang. Kơnơ̆ng ih ƀuh ană Jrai pê tơ kơ kring mơi dih, kơ plơi rơbai kơ pô kơ dŏ hơnai. Chủ tịch lĕ, ñu tŏk ia tra. Pô phó lĕ dŏ văn phòng ih ƀuh yơh. Ta mĭn lĕ chủ tịch dah Yuan, chủ tịch dŏ hơnai yơh. Pô phó kơ nao, kuih nao yơh. Nao mă ia tra, nao hmâo chủ tịch lĕ tŏk ia tra, nao pha brơi nao phó. Kơ kơnh tơ ƀơ̆ng ngăn prăk ană plơi pla hiư̆m pă. Phó ñu ƀơ̆ng, chủ tịch ñu, phó ký ngoan đối với chủ tịch. Ih ƀuh. Ñu ngă, ñu tŭ ană črin prŏng ta čoh anai. Dah công an kơ kă ñu čăm. Ană plơi pla ta lĕ, ƀing pơsă anŭn ñu pơđĭ pơprŏng ta, đại úy trung tá anŭn pơprŏng prŏng ta, ƀing an ninh ñu iâu anŭn. Ñu čăm ană črin, hlơi thâo čăm, thâo ngă sat kơ ană plơi pla anŭn ñu krăp đĭ krăp lu prŏng lian lu mơ̆, ƀu ñu ngă. Anŭn dah arăng tĕ gih tih anŭn arăng yua hăng tơlơi phat kơđi, hăng tơlơi keh kal. Arăng tơña, ñu lĕ mơi hmâo čăm ôh črin, ñu čăm črin ñu čăm, ană Yuan mơi hmâo čăm tơ ñu, ih ƀuh yơh. Anai anŭn mơneč tơ ñu, ta ƀuh klă tơlơi anai. Anŭn mơi kiăng tơ ih thâo răng, mơ̆ng anai pơ anăp, lĕ tơ̆ng pih păng prŏng ƀing ih anŭn tui sam ta tơgơ̆t ôh. Lĕ wăt ƀing bơrngeo, hă anai lu, arăng yŭ hlŏ hă anai, wăt cộng sản, ƀu djơ̆ lĕ cộng sản, ƀu djơ̆ ngă, anŭn, anŭn. Ta lĕ ƀu hmâo plư, cộng sản tơ̆ng cộng sản ñu ngă, ñu ngă dân chủ mơ̆n tơ ñu. Ñu ngă đòi nhân quyền, đòi tôn giáo mơ̆n ñu, ñu mă tơlơi soh ta ñu brơi tin čơ ih kơ anŭn ur wai. Ƀôdah čơ kơ anŭn ñu mă anăn pô anai anăn pô adih. Pơ anăn mơ̆ng đưm dih anŭn mơnŭk mơ̆ng wia mă thâo dŏ hơdip hlâo pơpă kơ lui. Ƀu biă mă anăn, biă mă anăn hiư̆m pă. Anŭn ană plơi pla ta kiăng tơña kơ lĕ tơ ih mĕt wa, ih mă bruă. Brơi ƀah hơdip kơ ană ƀôn sang. Ih lăng yơh mơ̆ng anai pơ anăp, tui kâo pô kâo dŏ sa krư̆ pluh tơm thŭn. Mơ̆ng mơ̆ huĭ dah hruh mơ̆ tơm thơ, ƀing tơpul ta djă bruă ñu thâo kŭm kôp. Ƀu hmâo lah, ƀing čih kơnơ̆ng kơnăp pơdjai kơ ană ƀôn sang đôč. Gih tơlơi đaŏ mơ̆ gih lĕ ngă bruă đĭ čar. Đaŏ gih dŏ hơnih kơnơ̆ng čem ană bơnai gih, pơit kơnung djuai gih, samơ̆ gih lĕ gih djru kơ ană ƀôn sang. Ƀơi anŭn yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi anŭn sĭt lưh tơ ih pô đôč. Ih thâo mơ̆ ană ƀôn sang ta ră anai, lu tơlơi rơngot hning, lŏn ala djel, hmâo pơdai pih, ană biă ngă hlŭn hlăk đuaĭ pơ dih đuaĭ pơ anai yŏng pă. Anŭn anai bruă ta khŏm nao dah yơh. Nao pơ Mi, pơdŏp pơ Mi mơ̆n. Ih ƀuh. Đa huĭ kơ djai, đa 70 thŭn lĕ djai đa. Huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆. Hơpĭn đa či djai dơ̆ng. Bruă anai lĕ đa. Ƀu djơ̆ ih ngă anai ôh djai. Ih ngă hă djai mơ̆, ih pơdah hă djai, ih ƀu pơdah hă djai mơ̆. Brơi ta thâo tơlơi anai.